Nyob zoo, hnub no ces kuv coj peb los saib kuv ntim angues nawb, peb muaj cov dub thiab cov liab ne yom, cov ntsuab ntsuab no na. Ib koom no 50 npaj xwb, ntxim ntxim qab kawg li os. Lawv order mas ntau tshaj, hnub no mas kuv niam wb ob leeg ntim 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 ib hnub li na. Tam sim no ntawm peb lub xuam los haj tseem muaj angues ntau ntau na yom, yog leej twg xav los ncig no los kuj tuaj ncig tau na. Cov no yuav xa mus rau kuv cov lub qhab ne yom. Ntxim ntxim qab tshaj plaws li os. Xoom cai ces hu rau kuv tau na. Cov dub os ntxim qab tshaj plaws li os, kuv yuav tso duab rau nej saib na, hais tias nws mas ntxim qab tshaj li os lawm. Ib lus 100 na, ho yog ntim ua ib koom no ces ib koom 50 npaj xwb lawm, ntxim qab tshaj plaws li os. Xav tau ces hu rau kuv na.